Bana beso dumelang hoseng hona. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke lenaneo la rona ho fihlela hona jwale. Pina ya bana le la utlwa ka mane, le pale ya bana e ntse e etswa ke mme Mmalefele Mokgati, e leng director ya rona ya mehleng, ba mo tsebang hantle, ba mo tseba le director ya rona ya mehleng ya Children's Ministries he. Ke eno na re etsetsa pale ya hae ya bana, a na le moradi wa hae, setloholo sa hae Ausi Mpho mo leng teng. Re a o leboha o re etseditse pale e monate, pale ya bana ya ha Maiseraele, Modimo a etsa hore ba hlole Maamaleke. E ne le pale e monate. Ke nna enwa he le ya mpona pela ka mona, ke na le moruti ke moruti wa rona ka TOC ka mona, re a mo tseba, mohlomong a ka ba itlhalosa hanyane pele ya qala. Fela ke batla signal ya hore sound ya ka e ntle, ke kopa go check mo mane hore sound ya ka e ntle, hore sound ya rona e ntse utlwahala mo ntseng re bapala teng. Re tle se ke ya ba ha re utlwahale. Ke emetse le hore batho nne re keneng lenaneong lena la rona. Sehloho sa letsatsi lena, okay, ke bona monwana hore thumbs up mono o bolela hore taba tsa ka di a utlwahala, ke a leboha motho ya ntseng a mpha feedback mono. Haeba re a utlwahala, sehloho sa letsatsi lena sa thero ya rona ya letsatsi lena ke botshepehi ba Morena Modimo. Ke pale ke thuto eo re tlo e fuwa ke moruti Seoketsa. Haeba ho na le dipotso tse bang le ka ba le tsona ka mora hore moruti a behe ditaba tsa hae, mohlanka wa morena, ka morao ho moo he, re tla lefa monyetla wa hore le di ngole fatshe jwalo ka mehla hore moruti ka re o itse taba e itseng ha ke a e utlwa. Jwale nna ke tla be se ntse ke di balla moruti a tla re arabela tsona, empa ha di le siyo go bontsha hore moruti o tla be a di tshitshithile, a di otlile hantle. Ke a bona ntse le kena bana beso, ka nako ena ke kopa re inamiseng dihlooho thapelong, re behe moruti wa rona ho Morena Modimo pele a qala ka mosebetsi wa hae. Ntate ya halelang, ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste, re tla ka pele ho wena hoseng hona ho leboha ha o ntse o tsamaya le rona beke le beke, ha re ntse re bua ka lentswe la hao, re ntse re phahamisa lentswe la hao Jehova. O itse ha re o phahamisa, you will draw all men unto you. Letsatsing lena Jehova, re tlile ho wena ka tsela yona e tshwanang. Re leboha ka mohlanka wa hao moruti Seoketsa eo mo kgethetseng hore e tlo ba yena molomo wa hao letsatsing lena, ya tla hulela setjhaba sa hao, a kgothatse setjhaba sa hao ka ditaba tsa hao hoseng mona. E ba le yena Jehova, pelo ya hae, kelello ya hae le molomo wa hae di ke di tsamaiswe ke wena hoseng hona, ka Jesu Kriste Morena le Moleki wa rona ka rapela. Amen. Amen. Re leboha haholo moruti, ke nako ya hao ena, Morena Modimo a be le wena. Amen. Amen. Ke a leboha haholo ntate. Ke dumedisa kaofela ba mametseng kajeno, therong ya kajeno. Bana beso, ka lebitso la Kriste Jesu ke a le dumedisa. Amen. Ke rata hore ha re qala taba ena, ke hlalose hore nkile ka nka nako ke le ka ho sheba hore mona lefatsheng e ka ba ho na le ntho e re ka e bapisang le botshepehi ba Modimo na. Empa ke qetella ke hloleha hobane Bibele ha e bua e re mane ho Numere 23 verse 19 e re Modimo ha se motho hore o tle o etse leshano, kapa mora motho hore o tle o pake. Seo o se boletseng na o keke wa se etsa na? Seo o se rerileng na o keke wa se phetha na? Jwale bana ba Modimo, ke ka nnete ha e sale ntse ke leka ho nahana, empa ha ke kgone ho ka bapisa nthwena e ho thweng ke botshepehi ba Modimo. Bana beso, kore e leng haufi ho na le tsona kaofela
ke pali e seleng ke bala nakong ya ho feta ya mme o neng a nyetswe ke lesole. Ntate ona ho thwe ke ntate Joseph Gant. Joseph Gant o ile a tsamaya le masole a mang ba ilo lwana mane ntweng ya bobedi ya lefatshe. Yaba ba kena lefatsheng la Korea mono. Yaba yena wa shwa ha fihla moo. Ba mo nkile ha a khutli hae ba o kanle ka hore a le male pele. Yaba selemo se latelang wa shwa. Jwale ya ba ile hore mosadi o eme kwana America o emetse monna hore a khutle. Ha ba mmolelle nnete hore ho etsahalang. Mosadi ona o phetse bana beso until ana le 94 years. 94 years ka selemo sa 2013 ke ha ho tlatliswa mmele wa hae o neng o se o patilwe kana mane Korea empa wa tliswa hore a tlo patwa hantle lapeng. Bana beso hona le mong a neng a le reporter moo o ile a ba le monyetla hore a atamele ho mmeno a mmotse hore a ko bolela ho bile jwang ho tula o sa tsebe dilemo tsena kaofela from 1950 kwana until 2013 o ntse o eme o ntse o tsamaya o ya di-officing tsa mmuso tsa masole ho ilo botsa ka monna hao. Yaba mme ona o araba ntate ona hore wa tseba ke o ile a mpolella pele ha hore a tsamaye o ile a tla ho nna re bona how ka ba le anything fela e ka etsahala ha nka tlaelwa ke letho a ba re ho nna o batla hore ke nyale hape mme ka re ho yena che ha ke dumeli ho ha a ba re ha bolela monna hae o re ka re ho yena ke tla dula ke le thato ya hao ho fihlela Jesu a khutla hape. Bana beso ke batla hore ke re ke yona mohlomong e haufinyana ena le taba e buang ka nna ka jeno. Taba ya rona ka jeno e itshitlehile ho buka ya Hosea bana beso. Hosea chapter 11. Hosea khaolo ke ya 11. Hosea 11 mme ke qala ho bala temana tse pedi mono ya borobedi le ya borobong. Hosea chapter 11 verse 8 and verse 9 mme ke a bala le wena o mametse Bibeleng ya hao o shebile mohlomong. Bibele e re ho nka o latla jwang Israel nka o tela jwang nka o latla jwang jwalo ka Adma nka o etsa jwang jwalo ka Tseboimi. Pelo ya ka e fetoha ka ho nna mehauhelo ya ka yohle e tsuhile. Verse 9 nke ka etsa ka ho tuka ha bohale ba ka nke ka boela ka timetsa Ephraim hobane nna ke Modimo ha ke motho ke nna ya halalelang mahareng a hao nke ka tla ka bohale. Mme ke kopa morena wa khotso a hlonolofatse palonotsi la hae ka Kriste Jesu amen. Bana beso Modimo ka sebele o bua ka molomo wa Hosea re tla hopola hore Modimo bukeng ya Hosea o sebedisa lenyalo la Hosea le Goma ho bontsha ka mokgo ana le botshepehi ho bana ba hae ka teng. O bontsha o etsa mohlala ka lenyalo lena la Hosea hore Hosea le ha mosadi a se a mo siile a tsamaile le banna ba bang a ntse na le monna
modimo a re gutlela o molate a gutle ebe hobane ke mosadi wa gago bana beso mosadi wa Hosea paleng ena o emetse rona ke rona basadi ba Hosea ke rona bogobe ba ntseng ba matha le banna ba bang ka ntle ka mane empa monna o ntse le teng ke rona ba e ne e le Israel ka nako eo mme modimo mona ho chapter 11 o hlalosa hantle hore ema wa tseba keng o wa mfirikana ke firikane kwena hobane ha o mamele hobane ha o utlwi o tsama o ntse o kena banneng ba bang ke ntse ke le teng empa ha ke no laolwa ke bohale ba pelo ya ka hobane nna ke modimo ha ke motho hore nka tla ka dumella bohale ba ka hore bo utimetse modimo mona o bontsha selekane sane se a neng a se entse le Abraham ntate wa Israel hore ke tla o hlonolofatsa mme ka wena le bana ba hao ke tla etsa hore ditjhaba kaofela tsa lefatshe di fumane mahlonolo le tsona di fumane lesedi di fumane mahlonolo kaofela ka mantswe a mang modimo o ne a tshepahetse ha a bua mantswe ana ho ntho ya neng a e buile ho Abraham hore ho tle ho hlahe mophulusi ho tswa ho leloko la Abraham kapa ho tswa ho bana ba Abraham bana beso ka jeno ke batla re hlalose ka ho ya ka Bebele hore na ho tloha paleng ena ya Hosea a sebediswa ke modimo e ka ba botshepehi ba modimo bo ka bonwa jwang re bo bona jwang ke mekgwa e feng e bontshang botshepehi ba modimo na ke batla re qale re re ntlha ya pele botshepehi ba modimo bo bonahala ka mehauhelo eo modimo e fetileng ho Israel modimo o bontshitse botshepehi ba hae ho Israel mehleng ya ho feta ka ho mo fa mehauhelo e mengata fela ke batla hore re pake taba eno ka jeno hore ka nnete mehauhelo ya modimo e fetileng ke yona e re bontshang botshepehi ba modimo ha o ka shaba le nna hona mono ho Hosea kgaolo ka 11 chapter 11 o qale mane pele kwana ho verse 1 o theohe le ona ho fihla mane ho verse 4 o tla e fumana ntone e re ke bale fela utlwa fela hore verse 1 hore o re verse 1 ha ke bala mona Israel ha a sa le motjha ke mo ratile ke bitsitse mora wa ka Egepeta verse 2 ya teng e re ha ba profeta ba ba bitsa ebe moo ba furallang ba hlabela bobale ba tjhesetsa ditshwantsho bana beso ha ke tsebe re a utlwana mehauhelo ya modimo ke eo ya qala ya bonahala qalong kwa modimo o re mehauhelo ya ka e bonahala pele ha ke ntsha bana ba ka bokhobeng ba Israel ba Egepeta ke nna ke ba ntshitseng kwa ke mo ratile a sa le motjha ka mantswe a mang qalong ya hae ha Israel a tshaba ho tloha lefatsheng la hae la habo a ya Egepeta ka baka la tlala e neng e tletse ka nako eno hanti Josefa o sa le ka pele mora hae and then habe ho tla family kaofela ho tloha hona moo ha Israel a qala a kena Egepeta ke mo ratile ke ka moo modimo a buang ka teng ka molomo wa Hosea
empa utlwang fela bana beso baprofeta ba bangata ke ba romile ho tloha ho Moshe hore ba kgaleme empa bana ba ka e leng Israel ba ile ba mfuralla ba hlabela bo bale ba tsamaya banna ba tlola nna ke le teng mohauhelo ya modimo bana beso e hlahile e bontshang botshepehi ba modimo mane morao kwana bana beso utlwang verse 3 le verse 4 hore e reng ha e tswela pele verse 3 ya teng e re athinna ke rutile Ephraim ho tsamaya ke ntse ke mo tshwere ka matsoho empa ha ba ka ba lemoha ha ke ba fodisa hey ha ke tsebe na hore hona le ya utlwang taba tsena tse kgolo tsena modimo o bontsha mehauhelo ya hae hape ka ho ba etella pele lefelleng ke yena a neng a ntse a ba ntsha mathateng ha ba tshwere ke lenyora ba batla metsi ke yena a ba fa metsi ha ba ne ba re lapile ke yena ba fa dijo ebile ka nako e nngwe ile a ba fa le dijo tsa mangelo tse tswang lehodimong bana beso modimo o re ke ba eteletse pele mane lefelleng ha ke ba ntsha Egepeta ke nna ya bileng ke nna ya ba tlodisitseng le watle le lekgobedu ke nna ya bolaileng masole a Faro ke nna morena ya tsamaileng le bona hohle lefelleng empa ha ba ka ba elellwa hore ke nna ya ba fodisang ke nna ya ba thusang ke nna ya ba phedisang ke nna ya ba etelang pele ka lesedi bosiu le moriti motshehare bana beso ke ka moo ke reng botshepehi ba modimo bo hlahile bo bonahetse hobane modimo o bontshitse nakong tsa ho feta ka mehauhelo ya hae e mengata hore o tsamaile le rona o tsamaile le Israel ho tloha qalong kwa o tsamaile le rona ho tloha qalong kwa ke ba kae ka jeno ba ka reng moruti re ne re na le bonnete rona ba hore ha hon re ke ra kula re ke ra shwa ke ra kena dipetlele ka baka la coronavirus ke ba kana kang ho rona ba ka reng nna ke sure ya hore ne ke tlo phela ho fihlela the very 11th month kgwedi ya lesome le motso le mo November ke mang a nang le bonnete ba hore o tla tsamaiswa ke letsoho la modimo in this last few months tsa mathata bana beso ke ya pele ntlha eno e bontshang hore ka nnete modimo wa rona o na le botshepehi ya bobedi ke batlang re fete ho yona ke ena e reng modimo o bontsha botshepehi ba hae ka hore laya bakeng sa kgalemo modimo o sebedisa kgalemo ya hae ya ho laya hore a re bontshe hore o tshepahetse ho rona a ke tsebe o na le ya mametseng na modimo o bontsha hore ka nnete wa re kgathalla ebile o tshepahetse ho rona jwale ka ha a boletse hore nna ke modimo ha ke motho nke ka ba ka dumella hore bohale ba pelo ya ka bo tuke ebile bo qete bo timetse bana ba ka ena ya bobedi re fumana ho kgaolo ya 12 ke kopa hore ha o tshwere bibele mono o tswele pele ho bala le nna ke bala jwale temana ya pele ho chapter 12 verse 1 Hosea 12 verse 1 utlwang fela modimo o reng mona Ephraim o ikgorisa ka moya o phallela moya wa botjhabela tsatsi lohle o atisa bohata le tshenyeho
utlwang hore Israele o etsang bana beso ba hlaba selekane le Assyria mme ole e isiwa Egepeta ka mantswe a mang Israel o ntibetse ka nnete o ntibetse hobane ke eo o etsa ditumalano o etsa selekane le batho ba le ba Assyria ba sa rapeleng ho modimo wa lehodimo Israel ke ola o rekisa dintho oli o isa mane Egepeta o ntse ana le selekane le Egepeta empa ke mo ntshitse mo o tlohetse nna jwang o lebetse kaofela tse ke mo etsetseng tsona bana beso utlwang he hore modimo o lla bana ba hae jwang hona le mehlala ya tayo ya modimo e qalang ho temana ya bobedi mono ho chapter 12 e qetelle e felle ho temana ya botshelela verse 2 e re Jehova o na le tseko le Juda o tla kgalemela Jakobo ka baka la metsamao ya hae a mo etse tse tshwanelang diketso tsa hae verse 3 popelong ya mmae o ile a tshwara ngwanabo ka serete le boholong ba hae o kile a bitsana le modimo verse 4 a bitsana le lengeloi a ba a le hlola a ntse alla a le rapela a le fumana Bethel mme teng le buile le rona verse 5 Jehova ke modimo wa makgotla Jehova ke lona lebitso la hae utlwang bana beso verse 6 hore e reng yona verse 6 ha ile wena o kgutlele ho Jehova o boloke mohau le ho loka o itshepele modimo wa hao ka mehla haleluya bana beso mehlala ya tayo ya modimo Hosea o ihlahisa e le diphoso tse re ka di bonang ho bophelo ba Jakobo le tla hopola mane ho Genesis 32 hore Bible e re qoqela ka bophelo ba Jakobo ke ono ba lehile khale kwana hobane the brother o batla ho mmolaya hobane o ile a mothetsa le a hopola anka mahlanolo a buti wa hae ho ntate wa hae mme ya re ha Esau a se a utlwile a halefa ya ba wa baleha ke yona he wa kgutla after dilemonya tse ngata a se a bilana le basadi ana le bana mme ba kgutla le ba mo sebeletsang le leruo la he kaofela ya ba qetellong ke yena o siya batho ba hae bana le basadi the one side ya nuka yane e ne ba ntse tshwantse ba itshele ya ba yena o batla ho kopana le abuti wa hae a le mong hore a etse kgotsopele empa ha etsahala mohlobo a sa bona ro monne no hlagile kae ke na monna jwale o sa le teng ba lwana bosiu kaofela ya ba wa tshwarella ha sa batla ho mo tlohella ha ke lenyelo ile bana beso ya ba katelo lenyelo ile a kopa a eman a ka o tumelle ke tsamaya ya ba wa hana a re ha ke tlo dumella hore o tsamaye o sa nhlonolofatsa bana beso ya ba that very same day tsatsing lona le ke bala timana Genesis 32 verse 28 Genesis 32 verse 28 utlwang bana beso utlwang a re ho yena ke lenyelo ile lebitso la ha ho sa tlathwe ke Jakob empa e tla ba Israel
ya betaneng le Modimo, hobane o lwanne le Modimo le batho mme o hlotse. Hallelujah. So mohlala wa taho ya Modimo o tswang ka molomo wa Hosea ke mohlala wa bophelo ba Jakobo, hore Jakobo o ne le mothetsi, o na phela ka ho thetsa ba bang, empa hobane o ile a tshwarana le Modimo, a rapela, a ikokobetsa, ya ba Modimo wa mo tshwarela, ebile Modimo o mo fa lebitso le letjha le reng Israel, ya ba ha e sa le Jakobo. Ke ka moo ke ratang ho kgutlela ho Hosea chapter 12 verse 6, ha e re, ha e le wena o kgutlele ho Jehova, o boloke molao le ho loka, o itshepele Modimo wa hao ka mehla. Bana beso, ke tsamaile ka kopana le mongodi e mongwe ke mo ratang, ya ratang ho hlalosa dintho tse ding tse ka Bibileng. O ne a bua ka taba yona ena ya Jakobo. Utlwang hore mongodi ena hore o ngotse buka e bitswang hore ke Patriarchs and Prophets, bontate ba tumelo ba le ba kgale le ba profeta ba le ba kgale. Mme ho bukeng eo, ha o bala page 198, o tla fumana mantswe ke ana: as an evidence that Jacob had been forgiven, his name was changed from one that was a reminder of his sin to one that commemorated his victory. Jwale ka bopaki bo bontshang hore Jakobo o ne a fumane tshwarelo ya dibi tsa hae kaofela, lebitso la hae le ile la fetolwa, hobane lebitso la hae ne le sehopotso sa dibi tsa hae, la fetolwa a fuwa le letjha ho bontsha hore ka nnete jwalo ke mohlodi, o hlotse jwale. Bana beso, a ke re shebeng hore lebaka le leholo la taho ya Modimo kapa la discipline ya Modimo. Remember, hopola ngwaneso, ho na le temana, ha ke batlo e lebala temana ena. Temana ena e ho Baheberu. Ha e le hore wa ngola, please ngola ka pelenyana Baheberu chapter 12, o bale temana tse pedi moo. Temana ke ya bohlano le ya botshelela. Hebrews 12 verse 5 and 6 e re, mme le lebetse kgothatso ya Modimo ka moo o buang le lona ka teng, ka hore le bana ba ona, ha o re, mora wa ka, se nyatse tayo ya morena, mme o seke wa tepella ha o kgalemelwa ke yena. Verse 6 yona e re, hobane morena o ye alai eo a mo ratang, mme a shape mora e mong le e mong eo a mo amohelang. Ke tshepa hore re a utlwa bana beso hore discipline according to God ha se ntho ya hore Modimo o batla hore qeta, Modimo o batla hore re shwe ho fele ka rona, empa Modimo o batla hore kgutlisa. Hallelujah. Now ke batla hore before re ya ho ntlha ya qetelo ya thero ya kajeno, ke batla hore re kene ho dintlha mabaka a taho ya Modimo. Ke a kopa hle bana beso, ke a kopa ke kopa ho bala fela temana tse pedi tsa kgaolo ya 13, Hosea 13 verse 1 and verse 2. Bibele e re, e ne re ho bua Ephraim, letsoso le ne le le teng,
o ne a iphahamisitse Israele, o ne a iphahamisitse Israeleng, empa a ipeha molato ka Baale, a ba atimela. Modimo mona o hlalosa hore Israel o lahlehetswe ke boemo ba hae, hobane ke yena Modimo o na mo phahamisitse jwalo ka mora wa hae, ngwana hae a mo ratang, empa o theohile ka baka la hore o nkile taba tsa bo Baale jwale, o ipeile molato ka Baale. Verse 2 e re, le jwale ba sa tisetsa ho seha ka silifera ya bona, ba ikeketsa ditshwantsho tse tsholotsweng, e leng ditshwantsho tsa medimo ka moo ba ikgopoletseng ka teng, e le bona kaofela ha tsona ke mesebetsi ya diteng. Ha ba bolella ho thwe ke ba hlabang batho, ke ba akang manamane. Kore the situation ya Israel e ne ile e tshosang, hobane o tlohile hodimo kwana, a theohela tlase ka medingwana le ka ntho tsena kaofela tseo a di entseng ho itheosa le ho ipeha molato ka ho rapela medingwana e meng. Now mamelang hantle verse 9 ya chapter 13 hore reng. Hosea 13 verse 9 e re yona, ho o timetsang Israel, ke ha o ipeile sera ho nna. Wena Israel o timetswa ke ntho e le nngwe, o re wena o ipeile sera ho nna, ke le ya ho thusang. O ipeha sera ho nna, mara ke nna fela ya ka kgonang ho thusa. Now ha re tlo kgona ho ikwala ntlha ena ya mabaka a taho ya Modimo re sa bala verse 14. Verse 14, same chapter, Hosea 13, e re, na ke tla ba lopolla, nna ke tla ba lopolla matleng a ngalo ya bafu, ke ba namolele lefung. Ke potso ena, na ke tla ba lopolla matleng a ngalo ya bafu, ke ba namolele lefung na? Wena lefu, mahloko a hao a kae? Wena ngalo ya bafu, tshenyeho ya hao e kae? Ha ke bone ka moo nka fetohang tabeng eo ka teng. Now wa tseba verse 14 ya Hosea 13, bana beso, ha o le motho ya balang Bibele nako tsohle, o tla tseba hore temana ena e batlile e actually ya tshwana. Ha o ka e bala in other versions tsa Sekgowa, e tshwana hantle le ena e ngotsweng ke Modimo ka molomo wa Paulus mane ho 1 Corinthians 15 verse 55. Na lefu, tsenene ya hao e kae na? Wena lebika, ho hlola ha hao ho kae na? The same. So Modimo ke Modimo ya tshepisang hore kotlo ya hae ha se e batlang hore e re ise lefung. Hobane Modimo wa re ke tla le pholosa le bitleng. I will save you even from the grave. The grave will not be able, le ha o ka shwa wa ba wa kena ka tlase, wa kena wa kwallwa, ke tla ho ntsha ka moo. Ha o robetse o tshepile nna. Bana beso ke rata hore ke ye ntlheng ya qetelo ya thero ya kajeno. Modimo wa rona, bana beso, o tletse botshepehi. Hobaneng na? Hobane Modimo o kgutlisa bana ba hae ka tsosoloso. Ke Modimo fela ya kgonang hore ha bana ba hae ba tswile ho yena, a ba kgutlise ka tsosoloso, mme ba kgutlelelane le yena, ebe lerato le kutlwano fela. Bana beso, utlwang hore Modimo o reng ho chapter 14,
chapter 14 verse 1 and 2. Modimo o kopa bana ba hae hore ba kgutlele ho yena. Wa ba kopa man, he is pleading with them. Ore wena Israel, verse 1, wena Israel kgutlela ho morena modimo wa hao, hobane hey ka baka la bokgopo ba hao kgutlela ho morena, o wele ka baka la bokgopo ba hao. Verse 2, itukisetseng tseo le tla di bua, le kgutlele ho morena, le re ho yena a ko re tshwarele bokgopo bohle ba rona, mme thapedi ya rona e amohele bakeng sa ho nyehela ka mehlabelo le dipohwa. Re tla ho boka ka melomo ya rona. Ebile modimo wa ba bolella hore ha ba kgutlela ho yena, wa ba bolella hore what must they say, le reng ha le kgutlela ho nna. Then mamela verse 4. Verse 4 e re jwale morena o re bokwenehi ba bona ke tla bo fedisa. Morena jwale o tshepisa Israele bophelo bo botjha. Ke tla bo fedisa, ke ba rate ka rato lohle la pelo ya ka, hobane kgalefo ya ka e ba fapohile. Hallelujah. Kgalefo ya ka e ba fapohile, bokwenehi ba bona ke tla bo fedisa. Ke morena jwale o re tshepisa bophelo bo botjha. And then temana qetelo ya chapter 14 ke verse 9. Jwale mona modimo o re kgetha botshepehi ba ka jwale ka modimo wa hao ya tshepehile. Kgetha botshepehi ba ka. Ya bohlale, verse 9. Ya bohlale ke mang? Tsena o di hlokomela. Tsena o tla di hlokomela. Ya masene ke mang? Yena o tla di utlwisisa. Ditsela tsa morena di nepahetse, ba lokileng ba tsamaya ka tsona, ba etsa dibi ba kgothumetseha ho tsona. Empa ba kgethang ho tsamaya ka tsela tsa modimo tse nepahetseng, ba lokileng ba tla tsamaya ka tsona, mme ebe fela lethabo le nyakalo. Bana beso, botshepehi ba modimo ke mehauhelo eo modimo a re bontshitseng yona nakong tsa ho feta. Jwale ka ha a ne a bontsha Israele ho tloha Egepeta le lefelleng kwa, le nna le wena ha o ka hopola ngwaneso, ho tlohela tsatsi leng o ne o belekwa, ho tsoha tsatsi leng o ne o tseba modimo, rahana fela hore modimo o tsamaile le ona jwang, o bone mehauhelo ya hae, o tla e bona. Nna ha ke na nako ya ho le qoqela hore modimo o tsamaile le nna jwang, empa ke bona mehauhelo fela hohle mo ke tsamaileng ho tloha bongwaneng ho fihlela hona ka teng. Ke batla ho tsebisa ngwaneso hore modimo o bile le mohau ho wena. Botshepehi ba hae bo bonahala ka hore o bile le mohau ho wena nthong tseo o fetileng ho tsona. Le ha nka qala ka dula fela ngwaheng wa 2020, the Lord has been merciful to you from January up to now, November. You can never claim any wisdom of your own, any strength. Okay, ke matla a hao hore ka jeno ebe o sa phela, ebe o khona ho tswa ho tsamaya, ebe o khona ho sebetsa, ebe o khona ho fumana moputso, ebe o khona ho hodisa bana. Ke mohau fela wa modimo, ha iyo engwe. Bana beso, ntho ya bobedi re fitileng hona ka jeno, modimo o na le botshepehi hobane modimo o sebedisitse tsela tse ngata tsa hore laya bakeng tsa kgalemo. Ha o ka kgutlela morao, di ngata hape dintho tse modimo a di thibileng hore wena o ska atimela o sa tsebe leano la hae la poloko. Di ngata hape ntho tse modimo a di dumeletseng hore di wele hodima rona, tse mohlomong
tse bohloko, empa le kajeno o eme hobane Modimo o na le ka ho thiba se seng. Ke batla ho hopotsa ngwaneso hore ntlha ya qetelo chapter 14 Modimo o re o kgutlisitse bana ba hae ka tsosoloso, wa ba kopa re kgutlelang ho nna. Le kajeno Modimo ka thero ena ho na le motho ya mametseng hona jwale, Modimo o re kgutlela ho yena hona kajeno. Ke rata hore ke re botshepehi ba Modimo bo bonahetse ho wena, bo bonahetse ho nna, bonahetse rona kaofela. Ke a kopa bana beso, haebe ka nnete Modimo o tshepahetse hakana, the only thing ke ntho e le nngwe fela e re ka kgonang ho mo nea yona in response, re ka arabela botshepehi ba Modimo ka hore kaofela ha rona re mo fe maphelo a rona, re re Modimo o re tshwarele, re kgutlise, mme sebedisa letsoho la hao hore laya, mme morena ka baka la mehau ya hao ya kgale, re bana ba hao re kgutlela ho wena, re amohele. Ke rata hore Modimo o ka re a ka hlonolofatsa palo ya lentswe la hae, mme a o etse hantle ngwaneso, a o tiise tumelong hore o tla ska sheba morao, o shebe pele, o ska tshwana le Israel ya neng a na le Modimo ya mo ratang empa a matha le banna ba bang. Bana ba morena, Modimo a hlonolofatse palo ya lentswe la hae ka Kriste Jesu. Amen. Ha re etseng thapelo bana beso, re a leboha morena ka lentswe la hao le matla le o re fanana ka jeno, mme re leboha hore o a re ruta hore wena o Modimo ha o motho, mme o na le selekane seo se entseng le Abraham ka baka la motho kaofela ya tla phelang lefatsheng. O entse selekane sa hore bana ba hao o tla ba dumella ba phele hore ho be ho hlahe mopholosi ya tla emang lefatsheng lohle, batho kaofela ba pholoswe. Ka jeno morena o re bontshitse botshepehi ba hao ka pale ya Hosea. Re kopa o re thuse, re se ke ra lebala mehauhelo ya hao ya kgale ya mabane le maloba. Re se ke morena ra lebala hore ha re hlahelwa ke ntho tse bohloko, ka nako tse ding Modimo ke ona a dumellang ntho tse ding hore di hlahe, hore re tlo tsoha borokong ba semoya. Re a kopa he morena re kgutlise jwale ka ha o kgutlisitse bana ba hao ba Israel, re kgutlise morena ka tsosoloso ya hao ka Kriste Jesu. Hlonolofatsa e mong le e mong ya mametseng. Amen. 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 Re leboha haholo moruti wa rona ka thero eno e matla eno. Ke ntse ke shebile, ha ke bone ho na le dipotso mona, ebe o teng a nang le potso efe kapa efe ka ditaba tse moruti a re letseng tsona ho tswa bukeng ya Hosea. Ke buka e monate haholo eo, ha motho o sa e utlwisisi o ka re mohlomong Modimo ha o utlwisisi hore na o sebetsa ditaba jwang. A reng Hosea a nyane mosadi wa Sotho. O sa utlwisisi fela, ke rata hobane moruti o re hlaloseditse yona ka mokgwa o hlakileng wa hore thuto eo re ka ithutang yona e kgolo ho yona ho ditaba tseno ke botshepehi ba morena Modimo, jwalo ka ha ba botshepehi ba hae ho mosadi eo wa hae ya sa motshepahang. Ke bona dintho tse hlahang ho batho mona ntse ba re amen amen, ha ke bone dipotso tse teng. Ke ho bontsha hore moruti ditaba tsa hao di hlakile tseo o re fileng tsona ho tswa ho morena Modimo, mme re leboha haholo moruti wa lona. Ka nako ena bana beso, ke tla re ho lona ka ha moruti o sa rapetse, salang hantle ho fihlela re teana hape bekeng e tlang. Morena Modimo a nne a le hlonolofatse, le wena moruti morena Modimo ha o ntso o etsa mosebetsi wa hae a kenne a hlonolofatse le the shepherdess lapeng mono. Amen. Ke lebile haholo ho fihlela nako e tlang bana beso, hlonolofalang. Bye bye. Amen. Amen.